friend, Manipur Mirana Miambu, Taramok Siri. Nasi Jakwigi, Lambda Masigi, Quigi, Kanglai Park, Lambda Masigi Yam, Maru, even the Midamani, Madu Quigi, Khongjom de Haidana, Nasi, okay, April Tarik Khgna Doi, Numesi, Sai Kudingi, the sanction of the Pantotona Padumba, Numidamani, Haibanumesi, British Kanguga, Lanthengnakhi Badugumba, Quigi Ipu, BARJABASHI. Haidana Miam Khgna the Mahaki Komila Meekha Amaga Khilabagita Tawai Takido Madumipu Nixing Boina Pantona Badugumba Numiramani Haibam Pom Hogi Khongjom the Lady Baduga Khongjom the and celebration Toriba Khongjom the Lady Badugumba Mahogi Kahani Lantokibum Pondo Adugi Ponduni Maduda Pantona the Nodum Lapani. Had I hung a system video see Khongjom the Aduga Marilena Hokiba Wari Karasum Naharol Kerolipsing da some Nixing Jabani. Madudi Akwigi Lepaxe Lamdamase, Quigi Manington Bunning Topam, Balipam Wedame, Manipur Haribalam Damase. Other book might talk Gavin da Quigi Mamang Toshi, Quigi Nintonina, Quigi Nupi Yamba, until the Nupi Yamba, idea of Nupi Amatangatava Nihum Tiva, Gamiawe, Aduna, Masama Suziami, Masa Pumina Tavahari. Umina Tavasiam, Malamda. Beginning to Kubam Tanabada, Amaga Mahu Panadaba, Gamiawe. Other Mo Panadabina, Masumano in Tokubum Tana Panina, Quegi, Makoy Nito Kubum Japang Namonavada, Migi Mating Lonarapa, and my talk on Quegi, Bitiski Mating Loner Kibayawe. British says you are taketionate, Quegi lay park say, Petribution Tuna, Kudum Jalagan Ladyba, Adugi Pandamda, Petribution Tuna, Zatliba Dugumba, Lami Kanguni. Other high Kangus is you, Mukoju Tanzanga, Lam's Lokshan Naba, Lam Kudim Lokshala Lady. Other the Hogi, Mitaining Togi, Hogi, Masamasu, Haitare, Mopanatavadi, Mating Lono, the Tanzase, Lonerapani. At the Maitodana, Hogi, Lamdam Sidasu, British Kangus, Lashalaga, Laxalaga, and Lashalaga Labani. At the Maito Budigi, High Visida, Hogi, Manipuri Konunda. Kunung hari di Kangla hari tare sida khoi Noma Raslila Sana Galiba Raslila Sana Live sida khoi British Kangusna Khgna Nungdang sida Landabam Yauki Madu Landabda khoi Raslila Yengiba Yauriba khoi Misam Kaya ama khoi Manipurgi Mitai Kaya ama Sikhibana Yawe Adugi Landuda Adugi Landu Kamaito Gabda Lami se British Kilami British Kilami Chamri Muxe Manipur Tazalaga and the Maitobani Habani. Ado Lami Chamri Yamana Tabnina Adugi Todom Tokram Matunda Nungalaga British Lami Hogi British Kyogi Opisar Mangaze Hogi Manipurgi Konungsi Sangaga Warisana Sangpane. Habidi Landam se Sarenda Tau Koloka Idana Hogi Konung Sarenda Tau Manipurji Sarenda Tau British Haidana the Mina Lakpani. Aduda Sarenda to Kolo Habuga Hijalakpaga, Aduga Hogi, Mamanga, Mokoina, Rasla Sanabada, Misam Kiam, Hatki, the Maramaraga, Hogi, Mokoi Opsa Mangas, Paraga, Sarenda to Hibula Ibs, Mokoi Mangas, Paraga, Hogi, Kangla Sama Manga, Manga Kakton Hatkibane. Adumina Manga Kakton Hatkibasi, Hogi, Manipurgi, Mitegi Puyada, Hana the Eden Lerame. Kanglagi Sama Mangda Ango Mako, Mangaki and Gani, I don't eat me. Madam Maramatuna at my Todana Madugi Togo, hey Tokibaga, Sigi, Pause, Aswam the Yore, a British La Meekha, Mapan, Manipu Mapanda, and my pay later, lady, Lam Kudim Matam Loxalivni Moide. Other the Pause Yo would give city timing Chare, Tanza Chare, Sunkansita, Lamba Sia Quina War, Toduna, Loxalasi, Havigi, Pandamda. Lanmije, Lamitengol, Habitare, Moke, Ahum Tona, Manipur City, Mike, Ahum Tona, Majas, Changak Pane. Changay Amana, Nagalan, Kohimarom the line the Lapani, Amana Silsa Rom the Lapani, Amana Tamu Rom the Lapani. Ahum Tona Lapani. Ahum Tona Lap is the Suki Manipurian Tona, Hariba, Lami, Sing, Jala, singing Ninghannaba, Hoiso, Lami, Mapam Zagazagadigi, Tadoga, Hoido, Tame. Adobo. My talk have done that quite a Chauba, Quiggy land, battle or this Manipura, Haziki, Anglo Manipur, Sida battle or this Khongjom the Leitraba, see Oidini, with Tamurum the Lapase, Masisi, Quiggy Ponna Bazabashina, Mahana Lusinga, Kilami, Sorana Satrit Muxi, and minor Lavini.
ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯝꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯂꯦꯜ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯊꯦꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯕ꯭ꯔꯖꯕꯥꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯡꯅꯗꯤ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯁꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯁꯤ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯕ꯭ꯔꯖꯕꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯛꯑ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯝꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔꯃꯛꯇꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯆꯦꯜꯂꯦꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ 23 ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯦꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯅꯝꯕ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯜꯆꯔꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯄꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 13 ꯑꯥꯒꯁ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ 13 ꯑꯥꯒꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯔ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ 1891ꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔో ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯀꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯚꯦꯔꯤ ꯃꯆ